Sacrifice pour le péché. Que la grâce et la paix vous soient accordées par Dieu notre Père et par le Seigneur Jésus-Christ. Béni soit Dieu, le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, car il nous a comblés de toute bénédiction de l'Esprit dans le monde céleste en raison de notre union avec Christ. À propos du chapitre 4 du livre de Lévitique, ce livre parle des sacrifices pour le péché qui exigent une réparation de péché à Dieu, suite à la transgression à sa loi. Car le salaire du péché, c'est la transgression de la loi, 1 Jean 3, verset 4. Ces sacrifices pour le péché, sacrifices d'expiation, Lévitique 4, et de culpabilité, Lévitique 5, sont obligatoires et imposés par la loi et ne sont pas de bonne odeur, parce qu'ils servent à l'expiation du péché, tandis que les sacrifices de bonne odeur, l'Holocauste, Lévitique 1, offrande de farine, Lévitique 2, et d'action de grâce, Lévitique 3, sont volontaires, c'est-à-dire expression de la volonté du croyant. L'Holocauste, chapitre 1, est une expression du don entier de la vie du racheté ou du croyant à Dieu. L'offrande de farine, chapitre 2, est une consécration à Dieu du fidèle qui cherche à vivre tous les jours à l'exemple de Christ. Les sacrifices d'action de grâce, chapitre 3, est une expression de la communion avec Dieu. Au chapitre 4 de Lévitique, l'accent est mis ici sur la personne qui a commis le péché, le sacrificateur, Lévitique chapitre 4 verset 3, l'assemblée, Lévitique 4 verset 13, le chef, Lévitique chapitre 4 verset 22, un homme du peuple, Lévitique chapitre 4 verset 27. Notez bien, la gravité de la faute commise n'est pas prise en compte ici. Moïse a parlé dans l'ombre, c'est-à-dire Dieu lui a demandé de monter sur la montagne, et là Dieu lui a montré les choses célestes qui étaient la réalité. Mais en descendant de la montagne, Dieu demande à Moïse de faire tout d'après le modèle qui lui a été montré sur la montagne, Exode chapitre 25 versets 9 et 40, Exode chapitre 26 verset 30, Exode chapitre 27 verset 8, Exode chapitre 35 verset 32, c'était l'ombre ou la représentation de la réalité. La réalité était Jésus-Christ qui était encore resté au ciel, c'est ainsi que quand la réalité est descendue en venant dans le monde, on l'a appelé Emmanuel, ce qui signifie Dieu avec nous, Matthieu chapitre 1 verset 23. Le sacrifice d'expiation parle en réalité de Christ qui s'est chargé du péché du croyant, en prenant entièrement la place du pécheur, 2 Corinthiens chapitre 5 verset 21, Romains chapitre 3, versets 23 à 26, 1 Jean chapitre 2 verset 2, Ésaïe chapitre 53 verset 5 à 6, 1 Jean chapitre 4 verset 10. Il est toutefois à noter qu'en se faisant péché, Jésus-Christ est reste saint, car il n'avait pas commis de péché. Il est aussi à remarquer au verset 4 que, le coupable c'est-à-dire, celui qui a commis le péché, qui confesse son péché en posant sa main sur la tête de la victime, taureau, transfère symboliquement sa culpabilité, sa faute, son péché, sur la victime à sacrifier, Corinthiens chapitre 5 verset 21, Matthieu chapitre 27 verset 46. Le sacrificateur ayant reçu l'onction, parlait tout simplement de Jésus-Christ, Ésaïe chapitre 61 verset 1, Luc chapitre 4 verset 17 à 18. Le sang servait pour faire l'expiation, puisque dans le sang, il y a la vie, Lévitique chapitre 17 versets 11 et 14. C'est pourquoi on mettait le sang sur les cornes pour garder toujours la vie en présence de l'Éternel. Dans le langage de Dieu, le chiffre 7 parle de la perfection, donc lorsque le sacrificateur fait 7 fois l'aspersion devant l'Éternel, c'était pour atteindre la perfection. Que la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ.